lɛaḍima. Ferḥ wul-iw yefreḥ mi ara k-id-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. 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 Nini d ayen zedɣeɣ. Amin. Ini-as d ayen zedɣeɣ. Ɣas ad dduɣ. Dayen zedɣeɣ. D ṣṣeḥ, zdat-k ad seǧǧdeɣ, u deg-i ad d-yeḍru lebɣi-k. D ṣṣeḥ a Sidi, d acu ara yeggadeɣ ass-agi? Ma yella nekkini Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sdar-iyi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sdar-iyi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. As-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, as-d safeɣ imeṭṭi, s leḥnan ifassen-ik. As-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, as-d safeɣ imeṭṭi, s leḥnan ifassen-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. A Ṛṛuḥ iqedsen. tazmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ara yemlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, tazmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. S ssefhan-ik fell-i, s tayri-k mlek ul-iw, s tɣuri sseḥlu-yi, ṣfu-yi, beddel tamuli-w. S ssefhan-ik fell-i, s tayri-k mlek ul-iw, s tɣuri sseḥlu-yi, ṣfu-yi, beddel tamuli-w. Ddu-yi di lemri, idemmiren n tudert-iw, ddu-yi di lemri, idemmiren n tudert-iw. Ṛṛuḥ iqedsen. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, tazmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, tazmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi-d, awi iferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ers-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, ers-d sfeḍ imeṭṭi, s leḥnan ifassen-ik. Ers-d fell-i wansi, tarwiḥt-iw tessutur-ik, ers-d sfeḍ imeṭṭi, s leḥnan ifassen-ik. Kcem yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Kcem yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Ṛṛuḥ iqedsen. Ṛṛuḥ iqedsen. Alléluia. Amen, alléluia. Gloire à Dieu. Gloire à Jésus. Ok, ad s-nini lɛeslama Si Leḥlu. Leḥlu. Tanemmirt-inek. Tanemmirt. Gloire à Dieu. Ça fait plaisir. Ma ad tcennuḍ i Umeɣlal, yenna-ak, Ameɣlal yettili di tlemmast n leḥmadi n wegdud-is. Amen. Donc, si vous voulez, ma yella tebɣam ad tḥussem s tidet n Sidi Ṛebbi, ḥemdet-t, ɣennit. Ur cliɛem ara muskil ma tɣennim. L'essentiel, ad tḥemdeḍ, ok? L'essentiel, ad terreḍ tamuɣli ɣer-s. Iqqar-ak le pasteur Pedro, iqqar-ak, je chante comme une casserole, mais je chante quand même pour mon Dieu. Oui. Amen. Amen. Amin, amin, amin. Ad k-ḍelbeɣ ay Ameẓyan, ad terreḍ lewqat-agi gar ifassen n Sidi Ṛebbi, ad tẓalleḍ bac uqbel ad tferqeḍ awal n Sidi Ṛebbi. Amen. Akken ad yili kullec s lebɣi-s, ad yili kullec yedhen s ṛṛuḥ-is. Amin, amin. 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 Sidi Ṛebbi ɛziz, Sidi Ṛebbi ɛziz. Neḥmed-ik, aql-aɣ a Sidi Ṛebbi di ttiɛad a Sidi Ṛebbi, nemlal-d a Sidi Ṛebbi, i wakken ad nɣer awal-ik a Sidi Ṛebbi, awal-ik yellan d tafat, awal-ik yellan d nniɛma, i yis i nettnerni di ṛṛuḥ-nneɣ, di terwiḥt-nneɣ. Sidi Ṛebbi, niwi-d gma-tneɣ Karim, ur-Rebbi-k a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad t-idehnen s ṛṛuḥ-ik, ṛṛuḥ-ik lqudus a Sidi Ṛebbi. D kečč a Sidi Ṛebbi i s-yessusinin s-is, d axaṭer i d-thedreḍ seg-s, a Sidi Ṛebbi, d Ṛṛuḥ-ik ad d-ihedren seg-s, a Baba Ṛebbi ɛzizen. I wakken ayen ad d-yawi, a Sidi Ṛebbi, d ayen ad nejmeɛ, d ayen aɣ-isseṛwun, a Sidi Ṛebbi, di terwiḥt-nneɣ, di ṛṛuḥ-nneɣ merra, a Sidi Ṛebbi, d ayen aɣ-isnernin, a Sidi Ṛebbi, d ayen aɣ-ikemmlen, a Sidi Ṛebbi, di tmussni n wawal-ik, a Sidi Ṛebbi, d ayen aɣ-issefṛḥen, a Sidi Ṛebbi, d ayen swayes akken neḥmed, a Sidi Ṛebbi, ad nkemmel ɣer ɣur-k, ad nerfed ifassen-nneɣ, ad nerr tamuɣli-nneɣ ɣer ɣur-k, a Baba Ṛebbi ɛzizen, d ayen ad nawi d aɛwin ad t-nefreq i wiyaḍ, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, nerra-d taswiɛt-agi i wakken ad tt-id-teččareḍ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, d ddhana-inek, a Sidi Ṛebbi. Amin. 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 Ma tecfam, ssmana iɛeddan newwi-d ameslay ɣef win yeggaren iman-is deg wayen t-ixḍan. Ah, oui, oui. Akka? Akka. Voilà. Alors, ma teggareḍ iman-ik deg wayen k-ixḍan, plus exactement, nehḍer aṭas ɣef wayen yeɛnan aseggermed, lehdur ɣef wiyaḍ, akka. Donc, finalement, d imeslayen. Amin. Oui. Ass-agi, j'ai à cœur, c'est un sujet, yeɛni, d yiwen, mačči d abrid, mačči d merta, ayen i t-id-ferqeɣ, chaque fois, comment akken d-iruḥ, d'accord, axaṭer d lḥaǧa, yeɛni, wessiɛen aṭas, tzemreḍ ad tesɣarayeḍ fell-as aṭas. D la parole de Dieu, aṭas n wayen isem-is, n tseddarin i yellan ɣef ccɣel-agi, u d lḥaǧa i ibennun tudert-nneɣ. Alors, le thème-agi, qqareɣ-as la puissance de la langue, tazmert n yiles. Amin. Alors, tazmert n yiles, zemreɣ deg yiwen uversi kan, ma bɣiḍ ad t-id-ɣreḍ a Dda Meẓyan, di Proverbes 18:21. Ad d-ldiɣ la Bible, Proverbes 18:21. 21. Ouais. Et même kemmini a Soraya, ma tebɣiḍ ad participer, tzemreḍ ad d-teɣreḍ aussi, win yebɣan ad d-iɣer, ad d-iɣer, win yebɣan ad d-yernu ameslay, ad t-id- Dda Karim, ad k-ibarek Rebbi, nekkini en français ur fehhmeɣ ara, en arabe. En arabe, zemreɣ ad ɣreɣ. Ad nernu taɛrabt, pourquoi pas. Yeah. Wala, même la Bible, nekkini en arabe. Yelha, yelha, yelha. L'essentiel d awal n Sidi Rebbi. Voilà. Akka. Proverbe. Alors, Amtal 18:21. Amtal. Mais Proverbe en français, là. Amtal. Alors, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Quiconque l'aime en mangera les fruits. Oui. Amen. Amtal. Tmenya. Amtal. Heggi-t-id a Dda Meẓyan s teqbaylit, heggi-t-id. Amtal, lmut. Dda Karim, ruḥ. Ruḥ. Amtal 21. 18, 18. 18, 19, 20. 20, 18, 20, ya xi. 21. 21. 18, 21. 18. Bon, ad t-id-ɣreɣ s teqbaylit. Maɛlic, ruḥ. Inna-k lmut akked tudert attan ar tezmert n yiles. N yiles, ouais. Di tezmert n yiles. Oui. Lmut akked tudert attan, atnan ar tezmert n yiles. N yiles, s kra n win t-iḥemmlen, atan ad yekk lfakya-is. Oui. Vas-y, Soraya. من يجد زوجة يجد خيرا. لا. وينال رضا من الرب. لا، لا، لا. لا، لا، ماشي waki. Aha. الموت. Wagi s-d-ɛawdeɣ ṣṣaraḥ. الموت والحياة. الموت والحياة. الموت والحياة في يد اللسان. Lmut akked tudert deg ufus n yiles i tella. Voilà. وأحباؤه يأكلون ثمرة. Amin. Voilà. Amin. Donc, la mort et la vie sont au pouvoir de la langue. Lmut akked tudert ddaw, oui, yiles. Yiles. Non, ddaw tezmert n yiles. Yiles, voilà. Tura ikemmel-as-d, yenna-ak, ayen tḥemmleḍ deg-s, neɣ kra n win i tt-iḥemmlen, ad yečč lfakya-ines. Lfakya-ines. Voilà. Alors, dagi, ma tṛumarkim, yenna-ak lmut akked tudert. Donc, il y a deux sens dagi. Yella tudert, tella lmut. Lmut mačči d tudert, tudert mačči d lmut. Mačči d lmut, ouais. Mais, ahnan ddaw leɛnaya n yiles i sin. Oui, oui, c'est vrai. U yenna-ak, win i ten-iḥemmlen, win i ten-iḥemmlen, ad yečč lfakya-nsen. C'est-à-dire, dagi tzemreḍ ad tafeḍ sin. Win iḥemmlen ad yessawal i tudert. Ad d-yefk lfakya n tudert, ad taweḍ yis, ad teččeḍ yis. Akka? Iles-nni iḥemmlen lmut, kif kif, ad d-yefk lfakya n lmut, ad teččeḍ lmut. C'est un problème. Axaṭer, mi ara teɣreḍ la fin, yenna-ak tous ceux qui l'aiment en mangeront le fruit, ma ur txemmeḍ ara mliḥ, ad s-tiniḍ yelha ccɣel. Ad teččeḍ lfakya, telha. Oui. Généralement, lfakya deg uqerru-nneɣ, deg uxemmim-nneɣ, d lḥaǧa lɛali. Mais ilaq ad nẓer belli tella lfakya yelhan, tella lfakya n dir. Tella lfakya ḥlawen, tella lfakya d lqares. Donc, le mot lfakya-agi, au fait, mačči d lḥaǧa yelhan kan kul ass. Ok? Oui. Lfakya, par exemple, n lkerh, d imennuɣen. Neɣ lfakya umennuɣ d lkerh. D lkerh, ouais. Akka. Donc, d lḥaǧa n diri, mais nezmer ad s-nsemmi lfakya. Ayen i d-tettak. Au fait, lfakya, d ayen i d-yettak ccɣel-nni, d ayen i d-yettak ubrid-nni. I dagi, yenna-yak lmut akked, dagi, di lversi-agi kan, nezmer ad nwali tazmert n yiles. Am wakken i d-nniɣ, ad s-nsemmi ass-agi, winat i temsirt-agi, tazmert n yiles, la puissance de la langue. La langue. Oui. Akka, i dagi, yesdukel la puissance de la langue, yesdukel-itt di lmut arma d tudert. En fait, yesdukel-itt di moins l'infini ar plus l'infini. I ma la nihaya, naqes ma la nihaya, ila zaid ma la nihaya, ad tt-nerr d rriyaḍiyat. Oui. Ha? Donc, dagi nezmer tura weḥd-neɣ ad nxemmem, ad nefk dders i uqerru-nneɣ weḥd-neɣ. Ad neqqim ɣef lversi-agi, ma ilaq ad t-neḥfeḍ, akka ur t-nessin ara, u ad nxemmem d acu d lmut, d acu d tudert, d acu d lfakya n tudert, d acu d lfakya n lmut, ainsi de suite. Ad ten-nettḍebbir, ad ten-neffeẓ, ad ten-nerwi, ad ten-nuqem, d wagi mi qqaren méditer. Ad tɛejneḍ. Ala, ad tɛejneḍ mliḥ di lmux-ik, ad k-d-ifk kullec. Ad k-d-ifk kullec. Ma tettneṭṭaqeḍ s ayen yelhan. Melmi truḥeḍ ad d-tneṭqeḍ, melmi truḥeḍ ad d-tneṭqeḍ, uqbel ad d-tneṭqeḍ, ad s-tiniḍ, est-ce que awal-agi ad d-iniɣ ad d-yawi tudert neɣ ad d-yawi lmut? Lmut, voilà. Ha? Ad terreḍ afrag i yiles-ik. C'est vrai. Donc, après, ad txemmimeḍ uqbel ad d-tneṭqeḍ, ilaq ad terreḍ afrag i yiles-ik. Ma d ayen yelhan ad d-yawi, ma ad t-id-neṭqeɣ, ma d ayen n dir ad t-sbelɛeɣ. Voilà. Akka, iqqar-ak Pasteur P, yenna-yak ma ur tesɛiḍ ara d acu ad d-tneṭqeḍ, vraiment, d ayen tu obligé ad d-tneṭqeḍ, tesɛiḍ acu ad d-tneṭqeḍ, ini-as ad d-awiɣ 1 million d'euros. Au moins, au moins, il n'y a pas de problème. 1 million d'euros. Qɛed-it kan 1 million daya. Voilà, 1 million. Akka. Alors, Donc, dagi ad nwali belli que la bouche, neɣ imi, il n'est pas neutre. Imi. Mačči ur yewwi ur yerri. Axenfuc-ik yesɛa lecɣal i d-yettawi. S uxenfuc-ik. D'ailleurs, la parole de Dieu, yenna-ak, tu seras condamné par tes paroles et justifié par tes paroles. Aṭas, Sidi Ṛebbi, aṭas i yettxemmimen belli que Ṛebbi ad aɣ-ijuji. Non, Dieu va pas nous juger. D nekkni bedda ay jujin iman-nneɣ. On est tellement zdat lḥaǧa timeqqelt, lḥaǧa jamais yexṣer, jamais, d Ṛebbi n winat isem-is lkawen-nni qqaren, d imqeddes, que ur nezmir ad neskiddeb, ur nezmir ad d-nini, axaṭer akka, ad d-tiniḍ direct leḥwayeǧ iṣeḥḥan. D kečč bedda ad s-yini Ṛebbi ur uklaleɣ ara, aql-i ɛeddaɣ ɣer wemkan-nni ilaqen. Tu seras jugé par tes paroles et condamné par tes paroles et libéré, amek ad d-iniɣ, par tes paroles. Ok? Tes paroles. Ad nɣer Genèse. Ouais. Donc, dagi ad nwali belli que, inat isem-is, imeslayen sɛan un pouvoir, sɛan tazmert n ṣṣeḥ, lqayen. Imeslayen-ik sɛan tazmert. Ok? Oui. D'ailleurs, imeslayen-ik, nekkni nettwaxleq ɛla ḥsab Illu, nettwaxleq ɣef ṣṣifa n Yillu, nettwaxleq ɣef ṣṣifa n Sidi Ṛebbi. Ok? Yefka-yaɣ les mêmes capacités, yefka-yaɣ tazmert kif kif. D'ailleurs, même plus que ça, Lmasiḥ iṣubb-d, yemmut, après yenna-yak fkiɣ-awen tazmert-iw. Amen. Il nous a donné son pouvoir. Ok? Et tura, oui, ad nwali d acu le pouvoir i yesɛa wawal. Ad nruḥ ɣer Genèse 1:3, juste le troisième verset. Genèse 3. Ṛebbi yenna-d, que la lumière soit, et la lumière fut. Ṛebbi yenna-d deg wawal-is, ad d-tili tafat, tafat tella-d. Ha? Donc, dagi ad nwali belli que Ṛebbi ixelleq-d s wawal-is. Nekkni nettwaxleq à son image, donc mi ara d-thedreḍ, ula d keččini txellqeḍ. Mi ara d-yehder bab-is, ixelleq-d lecɣal. Acḥal n win, zik-nni, bon, tura, actuellement, ur sɛiɣ ara aṭas, yeɛni, mi balak tɛacem-tt-id i merra. Ad k-yini yiwen, awa, ssneɣ iman-iw, c'est la période ubeḥri, ẓriɣ ad d-awiɣ ssmana deg iceṭṭiḍen. Ssmana-nni ad testeqsiḍ fell-as, ad k-yini d amuḍin deg iceṭṭiḍen. Dɣa yettneɛɛil iman-is, quoi. Voilà. Et on l'a tous fait. Truḥeḍ, par exemple, ad tesɛeddiḍ le permis. Tqummeḍ les leçons-inek, tessneḍ ad tnehreḍ, tout. Ah ouais, je sens pas. Ẓriɣ ad xeṣreɣ abrid-agi. Ad xeṣreɣ. Wissen ma t-id-awiɣ. Wissen. Wissen. Aḥseb ad xeṣreɣ. En fait, d nekkni beddat i ibennun tudert-nneɣ. Yella yiwen, par exemple, c'est vrai, c'est la même chose, nlul-d akk d iɛeryanen, ur nesɛi ara yakk. Acimi yiwen, yiwet teswiɛt yuli, yiwen yettgaliri pendant toute sa vie? Et pourtant, oui, le plus que ça, plus que ça, ad twehmeḍ. Ad tafeḍ yiwen yeffeɣ-d di leqraya zik, ur yecliɛ ara, yerra-tt i lleɛb, winat, mais à partir de 18, 20 ans, et il a décidé de travailler, il a décidé de faire des choses, ur yeǧǧaǧ ara tudert-is, yiwet teswiɛt yuli. Yiwen yeqqar armi d 35 n sna di leɛmer-is, mazal d yemma-s i s-d-yettaken lḥeqq n ccemma. Tu vois, yella, yella waya. Yella. Ah, yella. Yella, ur tezmireḍ ara ad d-tiniḍ ulac-it. Premièrement, la parole de Dieu tenna-t-id. Deuxièmement, nɛac-it-id, u nekkni beddat nekcem di lecɣal-agi. Acḥal d abrid i nrati les choses parce que deg uqerray-nneɣ déjà nrati-t, uqbel akk ad ndémarrer. Et le pire des pires, généralement, qlil, c'est 1%, gagad yeɣran i yettṛeyyisin, wiyaḍ akk ur ttṛeyyisin ara. Pourquoi? Parce que lakul-nneɣ, ama d, quand je dis lakul-nneɣ, mačči lakul n Lezzayer, neɣ lakul n tmurt n Leqbayel, mais tout, partout, des États-Unis, di Canada, di Marikan, di Fransa, partout. C'est fait spécialement bac iqerra ad qqimen d iqerra, widak yeɣran ad ččaren iqerray-nsen d tamusni sans valeur. Ilaq ara d-tekkeḍ nnig-sen. Lukan ad tsel, par exemple, la parole-agi i sɣariɣ akkagi, tekka-d sɣur wawal n Sidi Ṛebbi, eh ben, kini, non, il faut pas les écouter, c'est des fanatiques, non, c'est un hasard, c'est comme ça, c'est la vie. Xaṭer ur bɣin ara ad llint wallen-nwen. Et malheureusement, malheureusement, akka am nekkini, par exemple, neɣ Dda Meẓyan, on découvre ça un peu tard. Mais awufan, lukan imecṭuḥen ad smeḥsen. Oui. Mais il n'est jamais trop tard a Dda Meẓyan pour bien faire. Rien n'est trop tard dans la vie. Beṣṣeḥ, il n'est jamais trop tard. On apprend. Voilà. À tout âge. Nettelmad kul leɛmer. Tagi qqaren-as medden ttrebga. Akken d-tekkreḍ, akken ad tkemmleḍ. Akkagi nekkini ass-agi, acḥal-agi d ttmeccaweɣ, ccɣel-agi, kullec, ttensaren-d lehdur deg yiles-iw, ilaq ara ten-id-iniɣ. Pourquoi? Parce que tturebbaɣ-d akkenni. Oui, d ṣṣeḥ. D'accord. Donc, il y a l'influence. C'est un combat bac ad ten-kkseɣ. Par contre, win meẓẓiyen, nekkini, wala isem-is, dderya n teslift-iw, meẓẓiyet, wwin ar Kanada, après tettmecčaw yid-sen, nekkini fehmeɣ tamsalt, mi nettat mazal, xaṭer texḍa abrid-nneɣ, texḍa, mazal ur ẓriɣ. Eh ben, arraw-is, à l'âge de 4 ans, 5 ans, je peux tout faire. Je peux, pourquoi? Parce qu'elle est dans l'éducation du Canada. U nettat iqerreḥ-itt lḥal, qal, tzemreḍ akka, tzemreḍ s tedɛu, s tuqem. Tusmaḥ d l'orgueil i tesɛiḍ. Mais c'est pas vrai, c'est pas de l'orgueil. C'est vrai qu'il a l'orgueil, et c'est subtil, tikwal, hein, yiwen yettburruf, yettuqim, mais yella aussi bac akken ad tebnuḍ tudert-ik. Ok? Wagi d awal n Sidi Ṛebbi. Donc, c'est la vérité. Hein? Les paroles, imeslayen, soit ils vont construire, ad bnun tudert-ik, soit ad détruire tudert-ik. Soit ad huddent. Tu seras libre, akka, ur tesɛiḍ ara aɛekkwar di tudert-ik, soit ad k-cudden. Acḥal n win, par exemple, ad s-yini i mmi-s, netta d amecṭuḥ, aẓ akin fell-i, tu es un vaurien. Yeǧɛel yennuɣ-it kan. Mais au fait, en tant qu'enfant de d amecṭuḥ, ameslay-agi ad yekcem deg uqerruy-is, il va grandir avec. Oui. Ad yuɣal même netta, mi tura, de toute façon, je suis un vaurien. Oui, oui, c'est vrai. Et on croit belli d netta i iserrḥen, i iqemnen, mais d nekkni i t-icudden asmi meẓẓi. Ineɛɛel, voilà. Nekkni i t-ifelqen asmi meẓẓi. Et les paroles-agi, gloire à Dieu, parce que yefka-yaɣ tazmert bac ad nserreḥ i yimdanen, bac akken ad nreẓ les malédictions, on va briser les malédictions, ayen nxeddem le mardi, akka, et c'est des choses, ilaq ara ad t-neǧǧ akkenni, neɣ ad s-nini c'est trop tard, il faut les briser, surtout, surtout i warraw-nwen. Ah oui, c'est vrai. Ben, c'est trop tard pour toi, mais i mmi-k, a yelli-k, non. Balak ahat ur tecliɛeḍ ara deg yiman-ik, mais mmi-k akked yelli-k, il faut pas les laisser akkenni. Surtout, surtout ma ur ẓrin ara. Oui. Akka? Donc, akka d-tenniḍ a Karim, akka d-tenniḍ akka, donc, lɛebd, nekkni, akka la d tarwa n Sidi Ṛebbi. Donc, xas meqqrit di leɛmer, xas akka, mais toujours nettnadi à la maturité spirituelle. Spirituelle, voilà. Ar temɣer-nni, ɣer temɣer-nni n ṛṛuḥ, toujours. Bnadem ad ikemmel tmusni ad yennerni. Donc, yella, nniɣ-t-id daɣen yiwet tikkelt mi d-tebcer akka Karim, yiwen n lemtel, qqaren-t-id s trumit, le mot, non, la parole qui est derrière notre langue est notre esclave. Mais une fois prononcée, elle devient notre maître. C'est-à-dire, imeslayen yellan deffir yiles-nneɣ, deffir yimi-nneɣ, atan d akli-nneɣ, neḥkem-it. Mais une fois prononcé, mi t-id-tenniḍ kan, mi t-id-yeffeɣ, teqqareḍ-t-id, atan ad yuɣal d amɛellem-ik, netta i k-iḥekmen. Ma yelha, yeḥkem fell-ak, ma diri-t, yeḥkem fell-ak. Wagi d lemtel iṛumyen. Akka, nesɛa lemtel axir. Akka. Leqbayel, nesɛa lemtel axir n wakka. Ad Karim, amek? Tagi n amenzu. Ouais. Mi ara akka yesserfus, nini, ruḥ ay amessis. Eh ben, ad yeqqim, ad yeqqim. Ah non, je refuse. Eh ben, acu ɣ-d-yettarra, ad akka. Voilà. À ton avis, iqqar-iyi, iqqar-aɣ-d, non, nekk d lmelḥ n ddunit. Dɣa si tikkelt-nni. Ah, ok, gloire à Dieu. Wallah, mi akka amenzu. Kemmini, faut pas as-teqqareḍ akken. Akka? Ah, la, nneɛlem, ḥemmleɣ ad nneɛlem. Alors, ad m-d-fkeɣ sin lemtul s teqbaylit, encore plus. Oui. Et c'est encore davantage. Axaṭer Leqbayel sɛan lemtul, win asen-ismeḥsen, yenna-yak awal, yenna-yak awal am terṣaṣt. Ah oui. Ma siwaḍ yeffeɣ, ur zmireḍ ad t-id-teṭṭfeḍ. Ok, d ṣṣeḥ. Ouais. Mi yeffeɣ waɛbar, dayen. Ça y est. Yenɣa. Akka? Awal am terṣaṣt. Akka. Ok? Ouais. Donc, il faut faire attention uqbel. Ilaq ad tesleḍ iles-ik, ad tesleḍ iles-ik uqbel akk ad tdemariḍ ad thedreḍ. Yella unemtel itɛedda s teqbaylit. Zeɛma ssent akali. Ini-ak, tisusaf d aman. Ameɛna awal, amek i teqqar akka awal d, yettayzirnu. Ini-ak, awal yeqqaz irennu. Ah oui. Ini-ak tisusaf d aman, xas ad k-id-isusef yiwen, xir ad k-id-isusef wala ad k-id-yusef wawal. Oui, oui, d ṣṣeḥ. Ini-ak awal yettayzirnu. Alors, ad ken-id-ɛerḍeɣ ad d-ɣreɣ, ma tuɛad s teqbaylit, nombre 1428, neɣ mulac axi s trumit. Nombre 1428. Ilaq ad nẓer belli ayen i d-neqqar akkagi, 1428. Yenna Umeɣlal deg wawal-is. Akka? Mačči d ayen Mexluf, ad t-id-iɣer, Mexluf. Mexluf, vas-y. Dis-leur, je suis vivant, dit l'Éternel, je vous ferai ainsi que vous avez parlé à mes oreilles. Mais, ur ẓriɣ ma tessnem l'histoire dagi neɣ ur tessinem ara. Tessnem-t neɣ ala? Ulac ur tt-yessnen. Nombre, hein? Nombre 1428. Tessnem l'histoire neɣ ur tessinem ara? Ok, ad wen-tt-id-ḥkuɣ. Alors, l'histoire, tagi d Musa. Imi d-yenna Ṛebbi lehdur-agi. Acimi i as-d-yenna lehdur-agi? Yenna-yas-t-id, in-asen, dis-leur que je suis vivant. Hein, nekk d Ṛebbi i yeddren. Je vous ferai selon les paroles que vous avez prononcées. Ad awen-xedmeɣ akken slan imeẓẓuɣen-iw, akken i wen-sliɣ thedrem. Donc, dagi, d Ameɣlal iceggeɛ-it ar wegdud-is, ar wat Isṛayil. Yenna-yas, nekkini ddreɣ, d Ameɣlal yeddren. Ad awen-xedmeɣ akken i t-id-tennam ar imeẓẓuɣen-iw. D acu i d-qqaren? Qqimen ad heddren ɣef Musa, ad ttmecčawen, ad ttuqimen, acimi i ɣ-d-tewwiḍ s aneẓruf, tewwiḍ-aɣ-d anda nemmet, ulac iẓekwan di Maṣer, ulac akka, ulac akka. Ya Ameɣlal dayen ikuffer. Akka. Ikuffer dayen. Yenna-yas, in-asen ihi, d lḥey i lliɣ, ad awen-xedmeɣ ayen i d-tennam. Ur ten-yenɣi ara sur place, mi yeǧǧa-ten tezzin armi fukken i merra. Yiwen deg-sen ur yekcim ara ɣer wakal n lweɛd. Ḥabi mmuten akk icuraf-nni. Au fait, plus exactement, dagi ad tfaqeḍ, xaṭer tagi, nezmer ad tt-nessekcem à la fois. À la fois. Oui. Plus, ma d-tiniḍ ameslay s ttbut, s lettkal daxel n wul-ik, ad d-yeḍru. D acu i d la foi? Or, la foi, c'est la ferme assurance des choses qu'on ne voit pas et la manifestation de choses qu'on espère. Akka? D acu-t? La foi, d ameslay-nni ara d-yalin s zdaxel-ik, mebla amermed, tessaliḍ-t-id s lettkal. Tellement tu es sûr, tessaliḍ-t-id, yuli-d normal. Tfehmeḍ? D wagi mi qqaren la foi. La foi, ma truḥeḍ ad tɛeggiḍeḍ sois guéri au nom de Jésus, u keččini ur tesɛiḍ ara lettkal à l'intérieur de toi, ur tḥelluḍ la kečč la win akken i fi tettẓallaḍ. Mais ameslay yesɛa la puissance mi ara d-yali facilement. Acimi d-yuli facilement? Xaṭer tumneḍ, tesɛiḍ la foi deg umeslay-nni d-tessaliḍ. Ur t-id-tessaliḍ ara à contre-cœur. Ur t-id-tessaliḍ ara xaṭer ilaq ad t-id-tiniḍ. Bac akken pour faire bien. Ok? Tessaliḍ-t-id xaṭer tesɛiḍ ttbut à l'intérieur de toi. C'est la ferme assurance. D lettkal. Ok? Atan wayen mi qqaren la foi. La foi, yenna-yak, ad s-tiniḍ i udrar-agi qleɛ sinna, ad yeqleɛ, ad awen-yaɣ awal. Ma tesɛiḍ la foi. Et c'est la même chose. Lehdur-agi i d-ssalayen, ssalayen-ten-id facilement. Ur ttforsin ara iman-nsen bac ad ten-id-inin. Et d acu i d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, Sidi Ṛebbi, il est obligé de répondre. Yenna-yak, demandez et vous recevez. Ṛebbi ur ibeddel ara. Tout ce que tu demandes, tu reçois. Tu demandes un cancer, tu le reçois. Tu demandes une guérison, tu la reçois. Pourvu que ça monte facilement, ça monte avec, ad d-yali, hala. D'ailleurs, d acu i k-yenna Lmasiḥ mi ihedder, yenna-yas, yal yiwen ad yečč ɛla ḥsab agerruj-nni yellan deg wul-is. D ayen yellan deg wul-is ad d-yeffɣen deg imi. Ma k-yini yiwen, semmeḥ-iyi, ɣelṭeɣ-d. Ur d-yeɣliḍ ara, d ayen i yellan daxel n wul-is. D acu, nezmer ad d-nini yeɣleḍ-d, xaṭer normalement ad t-yeṭṭef, mi ur t-yeṭṭif ara wawal-nni i d-yulin akken, ur ifaq ara d yiman-is. Mais au fait, d ameslay-nni i yesɛa daxel n wul-is. D win i itezzin daxel n wul-is. Lehdur-nni nniḍen akk icebḥen akkenni, c'est de l'hypocrisie. Bac ad yeffer kan ayen akken yellan daxel n wul-is. Tu vois? Et finalement, d ayen yellan deg wul-ik, yenna-yak, d même, yenna-yak, anda yella wul-ik, din ara yili ugerruj-ik. Ugerruj-ik. Akka. Donc, Lmasiḥ yesseɣer aṭas ɣef lecɣal-agi, mais tura ilaq ad ten-id-tawiḍ, ad ten-tessenṭeḍ akk ar wawal n Sidi Ṛebbi pour voir vraiment qu'est-ce qu'il faut faire. Ok? Donc, d acu d lmeɛna-s? Lmeɛna-s, les paroles, imeslayen, d nutni i ireggwin tudert n bab-is. Les paroles négatives. Oui. Alors, d acu i yettblokin tudert? Tesɛiḍ les paroles négatives, tesɛiḍ les paroles de découragement, tesɛiḍ les paroles contre toi-même. Hein? Un exemple, ad k-d-fkeɣ un exemple. Je n'y arriverai jamais. Jamais ad ssiwḍeɣ ɣer ccɣel-agi. Par exemple. Ad k-yini yiwen, amek ara xedmeɣ? Di ḥala am tagi, lxedma, bessif i leḥqeɣ tiram-iw, amek ara bnuɣ axxam? Jamais, d lmuḥal ad awḍeɣ. Eh ben, il va jamais y arriver. Ouais. Mais lukan yettproklami, ɣas mačči s winat isem-is, Tbiḥir d winat, xaṭer ur yesɛi ara ddkir à l'intérieur. Mais à un moment donné, amek i k-iqqaren, yenna-yak ula d lekdeb. À force ad t-id-ttɛawadeḍ, ad bdun lɣaci ad t-ttamnen. Et le diable, le diable, le diable, yessen tamsalt. Tfehmeḍ? Yessen tamsalt. Muqlet kan à la publicité, la pub. Des fois, tafeḍ iman-ik, truḥeḍ, oui, oui, ad taɣeḍ leḥwayeǧ, ad t-id-tessiwḍeḍ s axxam, jamais ad t-utiliziḍ, yiwwas ad t-id-tḍeggreḍ. Ad truḥeḍ ad tṣerfeḍ. Pourquoi? Parce que bombardi-k-id s la publicité. La publicité de l'internet, la publicité de télévision, la publicité, mi ara tleḥḥuḍ deg ubrid, tout le temps, tout le temps, tout le temps. Tessneḍ acimi annect-agi akk la publicité, mi behban, ur neḥwaǧ ara tagi. Mais ẓran d acu i xeddmen. Plus la publicité-nni tettwaliḍ, plus ayen akken, si tu arrives à le voir, alors tu peux l'avoir. Ma yella tzemreḍ ad twaliḍ, donc yiwwas ad tessiwḍeḍ ɣer-s. Et le diable, avec les entreprises actuellement, ils utilisent justement, aṭas akinin, ils sont contre la Bible, ils sont contre, mais ils utilisent ça contre-courant. Ils utilisent ça bac akken ad sselḥun lecɣal-nsen. Ok? Et plus ad twaliḍ, la séduction, la séduction. Plus ad tuqimeḍ, yiwwas ad txedmeḍ. Yenna-yak, je suis nul. Ha, yiwen ak-yeqqar, je suis nul. C'est une parole de découragement. Oui, c'est vrai. Rien ne marche pour moi. Rien ne marche pour moi. Tu vois? Rien ne marche pour moi. Oui. Eh ben, ça va marcher, ça va pas marcher. Yiwwas useggas ahat akkagi, quelque chose de rien du tout, mais sinon, ça ne va. Rien ne marche pour moi. D keččini i yessawalen, rien ne marche pour moi. Yiwwas, j'étais, bon, lliɣ dahinna di Fransa, bɣiɣ ad xedmeɣ l'école publique. Sidi Rebbi, c'était en 2006, 2005, 2006. Bɣiɣ ad xedmeɣ l'école publique, bon, le Seigneur, il a mis vraiment à cœur ad xedmeɣ l'école publique. Bien sûr, c'est payant, bien sûr, ur sɛiɣ ara le droit ad xedmeɣ toute la journée, parce qu'une demi-journée par jour, atan d l'école publique ad xedmeɣ. Et le patron s timmad-is ur iqebbel ara ad xedmeɣ neṣf wass. Et le plus, plus que ça, c'est que 5 yyam neɣ 6 yyam i bdiɣ ɣer upatron-agi, d apatron ajdid, mačči d walbeɛḍ, yeɛni, ɛedleɣ mliḥ yid-s et tout, non. Xaṭi. Yenna-yak ma tebɣiḍ ad txedmeḍ, xdem, ma ad truḥeḍ, ruḥ. Nekkini ḥwaǧeɣ lɛebd ad ixedmen toute la journée. Oui. Ɣas i win isem-is, i le responsable-inu spirituel, akka. Oui. Nniɣ-as, je suis en train de faire une bêtise. Oui. Bon, taqcict, tenna-k raconte d'abord, après on va voir si tu es en train de faire une bêtise ou pas. Ah, voilà, je viens de parler avec le patron, ça fait 5 jours que je trouve du travail, déjà j'étais walu. Et maintenant, parce que je dois faire l'école biblique, et le patron, il a dit, il a besoin de quelqu'un à temps plein, sinon, je n'ai qu'à quitter. C'est de la place. Il n'est pas intéressé, voilà. Ilaq ad ṭṭixreɣ, voilà, 5 yyam ayagi xedmeɣ, et puis c'est bon. Yenna-k, et alors, qu'est-ce que tu as fait, toi? Nniɣ-as, eh ben, nniɣ-as, awi-yi-d iṣurdiyen-iw, tameddit-agi, je vais quitter. C'est pour ça que j'ai dit, je suis en train de faire une bêtise. D acu i yi-d-tenna? Mais elle est plus avancée spirituellement, quoi. Oui. Mais qu'il faut jamais être reculé devant la volonté de Dieu. Et lebɣi n Ṛebbi d amezwaru. Cherchez d'abord le royaume de Dieu et sa justice, et tout vous sera donné par-dessus. Ah, c'est facile à dire qu'à faire. Yeshel ad t-id-tiniḍ, mais amek ad txedmeḍ? Balak ahat ça parle à quelques-uns deg-wen. Ma d acu i d-tenna, tenna-k c'est pour la première fois ur texdimeḍ ara une bêtise. Si tu continues, bien sûr. Amek ad ṭṭixreɣ di lxedma, acḥal ay ur xdimeɣ ara, xedmeɣ 5 eyyam, ṭṭixreɣ di lxedma et tout, ad qqareɣ j'ai pas fait de bêtises, non. C'est pour la première fois que tu fais passer Dieu en premier. Ah, c'est ok. Yuɣal-d, yefka-yi-d iṣurdiyen-iw n 5 eyyam-nni, rriɣ-ten-id ar lǧib-iw, nniɣ-as ǧǧiɣ-ak lehna. Ruḥeɣ prépariɣ iman-iw, mazal 2 jours pour commencer l'école biblique. Et puis voilà, heggaɣ akk iman-iw. La veille, azekka-nni ad commencer l'école biblique, la veille. Isawel-iyi-d le même patron. Allô? Oui. Yenna-k, tu es toujours intéressé à travailler? Nniɣ-as, mais je t'ai bien dit ce qu'il faut. Allah ɣaleb, nekkini, je suis obligé d'arrêter. Ma yella nemsefham kan, ad xedmeɣ la demi-journée, ma 12, 12 ad d-nejmaɛ ɣef 2, aql-i di lakul ṣaḥa, neɣ ma ṭṭaxreɣ. Yenna-k, ok, tu viens, on va s'expliquer. Yenna-k, tu peux pas travailler chez moi, mais je vais te montrer quelqu'un, peut-être il est intéressé. D netta beddat, amɛellem-nni beddat i yi-d-yufan wayeḍ-nni i ɣur xeddmeɣ une demi-journée. Netta i k-d-iḥewwes. Voilà. Ur nudaɣ ara même pas. La demi-journée, c'est tout le monde qui refuse. Ad ruḥeɣ ad ɣreɣ, et puis je laisse Dieu faire. Voilà. Eh ben, la veille, il fallait commencer. Yessawel-iyi-d umɛellem-nni beddat. Ruḥeɣ, commenciɣ xeddmeɣ la demi-journée. Uɣaleɣ xeddmeɣ axir n zik, la demi-journée-nni. Tu sais d acu, lemɛellem-nni nniḍen, il a été tellement touché. Acimi d-isawel? Parce que j'ai travaillé 5 jours, bien sûr. Et wagi diɣen, c'est l'appel de Dieu, diɣen, hein. Oui. Quand tu fais quelque chose, tu le fais comme am akken ad txedmeḍ i Sidi Ṛebbi, am akken ad txedmeḍ i Yasuɛ Lmasiḥ. Ur txeddmeḍ ara. Correctement. Ok, netta 5 eyyam-nni xedmeɣ ɣur-s, ur yi-iqureɛ ara, et j'ai fait le mieux que tout le monde. Oui, oui. Ɣas ulac-it, j'ai travaillé sérieusement. Oui. Donc, c'est pour ça qu'il est intéressé. Il a trouvé qu'en une demi-journée, je faisais presque la journée, non. Tu vois? Alors, donc, il va payer la demi-journée et il est gagnant. Bon, isawel-iyi-d, yuɣal tellement ɣaḍeɣ-t, les samedis ur qqareɣ ara, eh ben, yeǧǧa-yi lxedma, et les samedis, normalement, lxedma, yeǧǧa-yi les samedis pour faire une journée complète. Oui. C'est ça, lxir. Un arrangement. Un arrangement. Netta i d-yennan diri, mačči wiyaḍ, mi s-nnan i lxedma, ad sen-yini ulac. Des fois, même ad ten-iceggeɛ larebɛa, lexmis, xedmen demi-journée, ad ruḥen, tefra tfuk, d ay yellan lxedma. Nekkini ay yeffer le travail-nni pour samedi. Oui. Uɣaleɣ ssasayeɣ-d axir n wasmi xeddmeɣ normal. Et j'ai fait mon école biblique. Tu vois, tura, finalement, il faut vraiment ad terseḍ la parole de Dieu. Ma tumneḍ, ma tumneḍ, hein, je parle, ma tumneḍ, hein, parce qu'il y a des moments très difficiles, très difficiles. Hein, le diable, il va pas, il va essayer de te bloquer des choses et tout. Mais ça va se débloquer. Mais il faut vraiment montrer ta foi vis-à-vis de Dieu. C'est pour ça qu'il est chercher d'abord le royaume de Dieu et sa justice, et tout vous sera donné par-dessus. Nadit qbel tigeldit n Sidi Ṛebbi, kullec ad awen-d-ittunefk zzayed. Oui. Mais il faut vraiment la foi. Xaṭer des fois, c'est difficile. Surtout, ma truḥeḍ, par exemple, di tlemmast n Paris, ma txellṣeḍ ara loyer, ad teffɣeḍ ɣer berra, ma txellṣeḍ ara lqut-ik ur tettetteḍ ara, plus ad ternuḍ ayen isem-is ad txellṣeḍ l'école, winat et tout, ad d-ṭṭixreḍ. Il faut vraiment avoir foi en Dieu. Oui. Akka, donc, llan lecɣal ilaq ad nettkel ɣef Sidi Ṛebbi, parce que Sidi Ṛebbi, il est demandez et vous recevrez. Demandez, mais comment demander? Demandez avec foi. Ok? Donc, imeslayen-ik ad ilin d imeslayen. Ini que ton oui soit un oui, que ton non soit un non. Mačči yiwwas oui, yiwwas non. Amermed-nni qqaren-as lqella n liman. Ma nniɣ-d oui, ma yehwa-yas ad s-yettwakkes uqerru. Nniɣ-d oui, nniɣ-d oui. Pourvu qu'ad suriɣ belli deg ubrid n Sidi Ṛebbi i lliɣ. Amin. Amin. Alors, l'attention dagi, wen-d-fkeɣ yiwen attention, yiwen l'alerte. Attention, tu peux prophétiser ta propre défaite sans te rendre compte. Donc, imeslayen-agi, ah non, ẓriɣ iman-iw, oh, ɛyiɣ, oh, ceci, oh, négatif. Tu es en train de prophétiser ton chaos. Hein, akka, ara tprophétiser contre iman-ik. Parce que Ṛebbi yenna-t-id, yenna-yak ad awen-xedmeɣ akken i slan imeẓẓuɣen-iw. Alors, tura, llan imeslayen i yettlibérin, i yetterriḥen. Ad nɣer Romains 10:10, aya, Romains 10:10. Romains 10:10. Romains 10:10. Ok. Axaṭer ma yella tumneḍ seg wul, axaṭer ma yella tumneḍ seg wul, Sidi Ṛebbi ad k-iḥseb d aḥeqqi. Ma tcehdeḍ s yimi-k ad tettuselkeḍ, ad tettuselkeḍ. Amin. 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 S tṛumit. Ɛawed-as. Alors. C'est en croyant du cœur qu'on parvient. Car celui qui croit dans son cœur, Dieu le déclare juste. Celui qui affirme de sa bouche, Dieu le sauve. Mais, alors, ayen akken i f-id-nehder akken i merra, ijmeɛ-it-id tseddart-agi. Ad tamneḍ seg wul-ik, donc c'est avec foi, oui, vraiment, tesɛiḍ la foi intérieure, tumneḍ lḥaǧa-nni. Tura ayen akken i tumneḍ, vraiment, la conviction-nni tesɛiḍ daxel n wul-ik, ad tt-id-tessufɣeḍ ɣef yimi. Ad tcehdeḍ s yimi. Ad tcehdeḍ s yimi. Dinna ad tawḍeḍ ɣer leslak n terwiḥt-ik. Ad tettuselkeḍ. Oui. Ad tettuselkeḍ. Ok? Donc, la foi, ur tettɣimi ara daxel n wul, ne reste pas dans le cœur, elle s'exprime sur la bouche, neɣ avec la bouche. Ma yella tumneḍ lḥaǧa teffreḍ-tt kan daxel n wul-ik, non, non, non. Yenna-yak la parole, c'est une épée à double tranchant. Akka? D ssif bu sin d qḍiɛ. Ok? Ok. Wagi i d la parole. La parole de Dieu. Ok? D acu i lmeɛna-s à double tranchant? Ẓriɣ ara dans le grec neɣ d acu, il veut dire à deux bouches. Oui. À deux bouches. Ça veut dire, Ṛebbi yenna-tt-id, i kečč ad t-id-tɛiwdeḍ. En fait, ma d-yenna awal Ṛebbi, ttubarkeḍ, keččini ad s-tiniḍ ttubarkeɣ, tenniḍ ttubarkeɣ. C'est à double tranchant. Ay, mi i tt-tumneḍ, ad tt-id-déclarer. Ok? Donc, ad tuɣal Ṛebbi yenna-tt-id, kečč terriḍ-as-tt. Ok? Et mi s-terriḍ akkenni, d acu i d-teqqar la parole de Dieu? Teqqar-ak la parole de Dieu, jamais awal n Sidi Ṛebbi pour rien, ad iruḥ pour rien. Ilaq ad yeḍru wayen f i d-yenna. Ad yettuṭebbeq. Ad yettuṭebbeq. Ok? Donc, ça va se manifester. La parole ne retourne jamais à lui sans accomplir ce pourquoi elle a été dite. Ok? Yenna-yak ccɣel n waman, jamais ad d-ɣlin ɣer lqaɛa, uqbel ad swen lqaɛa, ur ttuɣalen ara. Elle va féconder la terre. Ok? Am udfel, kif kif. Ok? Donc, c'est la même chose, la parole de Dieu. Ok? Mais maintenant, melmi tt-tumneḍ, melmi tt-tɛefjeḍ mliḥ deg imux-ik, d ayen, tu as ta révélation, tesɛiḍ ttbut belli d ayen iṣeḥḥan, dinna tura, smekti-as-tt-id i Sidi Ṛebbi, parce que Sidi Ṛebbi d acu i ixeddem? Ixeddem ayen akkenni i slan imeẓẓuɣen-is. 14, 28. Deutéronome 14, 28. Ayen akka i d-neɣra uqbel. Ok? Ok. Donc, d acu d déclaration, yeɛni, ilaq aqirri neɣ ayen ad neqqar, surtout, yenna-yaɣ-t-id winna, isem-is Joël 3:10, ma bɣiḍ ad t-id-teɣreḍ, mais ad d-tefkeḍ d'autres déclarations. Par exemple, ad d-tiniḍ, je suis béni, ttubarkeɣ. Ad d-tiniḍ, Dieu est avec moi, Ṛebbi yid-i yella. Ma yella Ṛebbi yid-i, anwa ara agadeɣ? S tezmert-is yesburn-iyi, ur ttagadeɣ wayra. Tu vois, donc, quand ma teẓreḍ belli Ṛebbi yid-k i yella, ur tettagadeḍ ara. Ur tezmireḍ ad d-tiniḍ Ṛebbi yid-i, u keččini ad tettergigiḍ. C'est pas normal. Ça veut dire ur tumineḍ ara belli yella Ṛebbi. Donc, à un moment donné, il faut être conscient. Mi ara k-yini s ifeddixen-is i yeḥliɣ, ilaq ad d-tiniḍ, je suis guéri au nom de Jésus. Ḥliɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, yerna tanemmirt a Yasuɛ Lmasiḥ, xaṭer ḥliɣ. Mačči ḥliɣ, efk-iyi-d takacit-nni. Non, je mange pas takacit-nni. Mais bien sûr, il faut avoir la foi. Sans la foi, ça sert à rien. Yenna-yak, sans la foi, il est impossible de lui être agréable. Ma ur tesɛiḍ ara liman, ma ur tesɛiḍ ara taflest, ur s-tɛeǧbeḍ ara i Sidi Ṛebbi. D la foi qui le fait bouger. D netta i ixeddmen kullec. Mais nekkni, on doit ad nesbeggen iman-nneɣ s liman. Ok? Aya, Joël 3:10. D acu i d-yenna Joël? Joël 3:10. De vos hoyaux forgez des épées et de vos serpes des lances, que le faible dise, je suis fort. C'est que Que le faible dise, je suis fort. Muqel d acu i d-yenna, que le faible, win akken iḍeɛfen akk, win akken ur nezmir ara akk, ad d-yini, je suis fort. Oui. Tu vois? Aṭas, ini-d ḥliɣ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ya, skiddbeɣ. Non, mačči d askiddeb ur bɣiḍ ad teskiddbeḍ. C'est que amcum yugi-yak ad t-id-tiniḍ. Parce que yeẓra neɣ mulac ad yettwaɣleb, parce que neɣ mulac ad teṭṭfeḍ ḥellu-nni, parce que neɣ mulac en avant, en avant. Tella la vérité, tella la réalité. La réalité, d ṣṣeḥ, tḥusseḍ. La réalité, d ṣṣeḥ, thelkeḍ. La réalité, t'as fait des mauvaises choses, une mauvaise pensée, des mauvaises, tagi la réalité. Mais la vérité, d ayen i d-yenna Ṛebbi deg wawal-is. Ur smuqul ara ar wayen i tettidireḍ. Smuqel ar lewɛud i k-yefka Sidi Ṛebbi. D widak i d la vérité, d widak i d tudert-ik n ṣṣeḥ. Nlul-d lqaɛa, ɣas akken le péché, il nous a tordus. Yerwi-yaɣ, yessexṣer-aɣ. Fehmeḍ? C'est pour ça i d-nesɛa les problèmes, lmacakil, mais tura ilaq-aɣ ad d-nuɣal ar ubrid n Ṛebbi s Yasuɛ Lmasiḥ, ad nirid s idammen-ines, ad neḥfeḍ awalen-ines. C'est pour ça qu'il a renouvelé votre intelligence. Amek ara terrenouvliḍ l'intelligence? Ixemmimen-inek, amek ara ten-terrenouvliḍ? Terrenouvliḍ ɛla ḥsab awal n Sidi Ṛebbi. Ma yenna-d Ṛebbi rebḥeɣ, rebḥeɣ. Ma yenna-d Ṛebbi ḥliɣ, ḥliɣ. Mais ɣas ad ḥusseɣ i leḥwayeǧ contraires, je les refuse, ad ten-agiɣ. I dagi akk i nɣelli, dagi akk i d le problème-nneɣ. C'est pour ça qu'on n'avance pas. Parce qu'à un moment donné, sakin amek, nekkini aql-i qrib ad iṭerḍeq, as-qqareɣ ḥliɣ. Non. Ilaq ad s-tiniḍ i uqerru-k, baka, ḥliɣ, nṭeq fell-as. Yefka-yaɣ l'autorité, le pouvoir. Ad truḥeḍ ɣer Genèse, yenna-yak, fkiɣ-awen tazmert, fkiɣ-awen, d kunwi ay iḥekmen kullec, même izem. Ouais. Ttagaden izem, ttagaden la panthère. Eh ben, di lweqt-nni anda yeṭṭef le pouvoir Adam, ad s-yini ur ttɛeddi ara ar din, ur yettɛeddi ara ar din. Amin. Amen. Amen. Et tout ça avec la parole, avec la pensée. Ok ? Au fait, il y a la parole, il y a la pensée, il y a la conviction, il y a la réalité, il y a la vérité. Ok ? Isura tiḥuna. D acu-tt tudert-nneɣ? Yal yiwen deg-neɣ, ma yehwa-yas ad d-yeddem taktabt, takarnit, astilu, ad yemmarki. Ad yemmarki merra lehdur i ihedder, ad imuqel tudert-is. Ad yaf kra yehder akk, yettidir-it. Donc, quelque part, mačči d cciṭan, mačči d Ṛebbi. D nekkni beddat i yebnan tudert i nettɛic. Ma yella diri-tt tudert i wass-agi, c'est parce que d nekk i s-isawlen, tagi i hedreɣ s akk kulci. Tura ma bɣiɣ ad twenneɛ neɣ ad tgerrez neɣ ad tbeddel, ilaq-iyi ad kumaṣiɣ ad sseḥluɣ iles-iw, ad sseḥluɣ ixemmimen-iw. Ok? Nezmer ad d-nini, la langue dirige le cours de l'existence. Iles. En fait, la langue, am akken i k-yenna winat, d algam deg uxenfuc uɛudiw. Ad tjebdeḍ ṣṣrima, ad tdirijiḍ. Neɣ twalaḍ lbabur, s winat isem-is, gouvernail. Ndewwir-it, ok? Akken i la langue aussi, am aḥeǧǧaǧ, am tɛeqqayt n zzalamiṭ, am tmes. Ad tt-tḍeggreḍ akka lɣaba, ad tečč merra lɣaba. Et pourtant, il y a rien du tout di tɛeqqayt n zzalamiṭ. C'est exactement la même chose. Iles-ik am tɛeqqayt n zzalamiṭ. Tezmer ad tesseww akk tudert-ik, comme tezmer ad tgerrez tudert-ik. Attan tecɛel gar Marikan d Liran. S imeslay. Tuɣal d ṣṣeḥ. Tuɣal d ṣṣeḥ. Tuɣal d ṣṣeḥ. Ɣrat kan Marc 11:23. Marc 11:23. Marc 11:23. D'accord. 11 et 23. Je vous le dis, en vérité, si quelqu'un dit à cette montagne, ôte-toi de là et jette-toi dans la mer, et s'il ne doute point en son cœur, mais croit que ce qu'il dit arrive, il le verra s'accomplir. Amen. Il le verra s'accomplir. D acu i d-yenna Lmasiḥ dagi? Yenna-k ad ddmeḍ aqabac, ad s-tekkreḍ i udrar? Non. Yenna-k, s'il dit, ma yenna-d. Donc, d ameslay. Mais, yenna-k, s'il doute pas, ma yesɛa la foi. Eh ben, ayen i d-yenna, ad d-yeḍru. Ma tneṭqeḍ ɣef la maladie, ad s-tiniḍ berra, ffeɣ di lkor leflani, s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ, ma yella ur tesɛiḍ ara les doutes, eh ben, winna yeḥla. Acḥal d abrid, et ça, malheureusement, nexdem-itt i merra, mais gloire à Dieu. Ad nẓall ɣef yiwen ur yeḥla ara, ad s-nini ur yesɛi ara la foi. Non, mačči netta ur nesɛi ara la foi, d kečč ur nesɛi ara la foi. Lmasiḥ leɛmer s-yenni yiwen ma tesɛiḍ la foi. Yesɛa la foi, netta. D'ailleurs, mi d-yeḥya Lazare, Lazare yemmut, ur yezmir ara yesɛa la foi. Mais d nekkni. Mais bien sûr, c'est plus facile ad rreɣ, ad sneɛteɣ wayeḍ wala nekkini. C'est plus facile. Hein? Mais ilaq ad nbeddel. Ɣas ur nerris ara, ɣas neẓẓul ɣef yiwen ur yeḥla ara, ilaq ad nadiɣ acimi. Ilaq d nekk ara yeɣwan ɣef tgecrar zdat Sidi Ṛebbi. Parce que yenna-d ruḥet, seḥlut imuḍan. Yenna-yaɣ-t-id. Ma yella ur nessaweḍ ara, ça veut dire yella kra ixuṣṣen deg-neɣ. Ur nesmuqul ara ar umuḍan-nni, ah, acu i txedmeḍ? Ah, parce que tesɛiḍ un péché, d lekdeb. Tout le monde a péché. Tout le monde a péché. D'ailleurs, Lmasiḥ d acu i k-yenna? Yenna-k ruḥeɣ-d ad sseḥluɣ imuḍan. Acimi nnan-as, itett d imednuben, itett d, mais d imuḍan i yeḥwaǧen ṭṭbib, ah. D'ailleurs, plus que ça, lukan ad tnadiḍ mliḥ di les évangiles, ad tafeḍ belli ur k-yenni ara ruḥ sseḥlut imasiḥiyen. Ḥlut imuḍan. Ur k-yenni ara ilaq ad xedmen qbel la confession de la foi, win ad isem-is ad selken, i kullec qbel, d wamek ad ẓẓalleḍ fell-asen. Non, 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 non. Justement, mi ara tẓalleḍ fell-asen ad ḥlun, d ayen ara ten-id-yawin ɣer Yasuɛ Lmasiḥ. Ur k-yenni ara win ur numin ara ẓẓall ara fell-as. D'ailleurs, win yumnen, normalement, yeẓẓall ɣef yiman-is. Ur yeḥwaǧ ara taẓallit-ik. D win ur numin ara, win akken ur nessin ara abrid, win akken i yenṭerren, d win i yeḥwaǧen. Amin. Amen. Amen. Donc, tasarut dagi, ad d-tafeḍ belli tettidireḍ ayen i tettqirriḍ, neɣ ayen i theddreḍ, neɣ ayen i tumneḍ. Voilà. Tura nezmer ad nruḥ ɣer Yeɛqub, gma-s n Lmasiḥ. Alors, aḥric wis 3, taṣeddart 5 akked 6. Ɛawzeɣ. A Dda Karim, ad k-ibarek Ṛebbi. Farida Lexluf. Ibarek-ikem ula d kemm. Ah, ass-agi ṭṭfeɣ-d akk les réponses f ayen ttnadiɣ. Amin, amin. Merci Seigneur. Gloire à Dieu. Il faut remercier le Seigneur. Ah oui, merci Seigneur. Acu la référence n Dda Karim, Jacques? Jacques acḥal? 3, versets 5 et 6. Farida Lexluf. De même, la langue est un petit membre, elle se vante de grandes choses. Voici comme un petit feu peut embraser une grande forêt. La langue aussi est un feu, c'est le monde de l'iniquité. La langue est placée parmi nos membres, souillant tout le corps et enflammant le cours de la vie, étant elle-même enflammée par la géhenne. Amen. Donc, d ayen i d-nniɣ akken s-nnina merra, i d-iɛawed Yeɛqub dagi. Oui. Mais dagi, ilaq ad nefhem akkagi belli une petite parole, ameslay amectiṭuḥ, une petite parole, hein? Elle peut détruire une relation. Yiwen umeslay, zemren ad bḍun sin. Yiwen ur t-yessupporti ara umeslay-nni, yiwen yenser-as-d wawal-nni, ça y est, c'est catastrophe. Surtout, surtout, ma yella d imdanen ur nettsemmiḥ ara. Une petite parole, elle peut détruire une relation. D'accord? Elle peut bloquer une bénédiction. Imaginons, Ṛebbi yenna-k ad k-barkeɣ. Ok, je vais te bénir. Kečč ad s-tiniḍ, ah, ẓriɣ belli ur ttṛeyyiseɣ ara. Ur yezmir ara ad yili contre awal-ik. Ṛebbi yebɣa ad k-ibarek, mais keččini xaṭi, tugiḍ. Ok? Une petite parole daɣen, yiwen umeslay, yezmer ad ixdem un conflit, taɛdawt. Mais tura tella tsarut. Tella tsarut, bien sûr, yewɛer cwiya, mais tella tsarut. Ad tt-naf, d'abord ad nɣer qbel Proverbes 13:3. Proverbes 13:3. 13:3. Celui qui veille sur sa bouche garde son âme. Celui qui ouvre de grandes lèvres court à sa perte. Amin. Voilà. Amin. Wagi d la sagesse n Salomon. Yenna-yak, celui qui veille sur sa bouche garde son âme. Win yettarran, iḥerrzen imi-s, iḥerrez nnefs-is. Yeɛni, win yettɛassan ɣef yimi-s, yettḥarez ɣef terwiḥt-is. Ma d win yettaldin aqemmuc-is s icenfiren-is imeqqranen, atan ileḥḥu ɣer lexṣara-ines. Ileḥḥu à la ruine, ileḥḥu à lexsara, ileḥḥu à la catastrophe. Plus telliḍ imi-k, plus tettruḥuḍ à la catastrophe. Amin. Alors, neḥwaǧ une discipline spirituelle, ce qu'on appelle une discipline spirituelle. Ilaq ad nili netturebba di ṛṛuḥ. Ok? Di ṛṛuḥ. Dagi n ṛṛuḥ anda d-tban? Ad d-tban di ḥwayeǧ. Tamezwarut ad nhedder cwiṭ, parler moins. Nhedder kan le minimum, mačči akka am nekk tameddit akka aṭas i hedreɣ. Mais ilaq ad nhedder moins. Akka. Tis snat, ilaq ad txemmimeḍ uqbel ad thedreḍ. Avant de parler, il faut réfléchir. Tamezwarut, la clé tamezwarut, ilaq ad thedreḍ cwiṭ. Nezmer ad s-nkemmel wa tfehmeḍ aṭas. Tis snat, ilaq ad txemmeḍ uqbel ad thedreḍ. Tis tlata, il faut parler avec sagesse. Tiḥerci s leḥdaqa. Il faut parler avec sagesse. Amin? Amin, akken d-nenna si tazwara, ad terreḍ ifeẓ. Ilaq ad terreḍ ifeẓ. Mi ad terreḍ ifeẓ, wala ad thedreḍ n'importe quoi. Akka? Alors, acu d lmeɛna-s ad thedreḍ s leḥdaqa neɣ s la sagesse? Il faut parler comme Dieu. Ilaq ad thedreḍ am Sidi Ṛebbi. Dieu ne parle pas selon ce qu'il voit. Ṛebbi ur yesmuqul ara bac ad d-ihder. Non, non. Mi ihedder ayen yebɣa. D'accord? Anda ɣ-tɛiwen tura? Bon, ad nɣer qbel Romains 4:17. Romains 4:17. Romains 4:17. Oui. Cwiṭ i mazal, ha? J'espère ur ken-sseɛyaɣ ara. Voilà. Ɣer-it s tṛumit. Je t'ai établi père d'un grand nombre de nations. Il est notre père devant celui auquel il a cru, Dieu qui donne la vie aux morts et qui appelle les choses qui ne sont point comme si elles étaient. Voilà, aneggaru-agi, aneggaru-agi. Qui donne la vie aux morts et appelle les choses qui ne sont point comme si elles étaient. Voilà, lehdur n Ṛebbi d acu-t? Il donne la vie aux morts, donc yettak tudert i lmeyytin. Amezwura d nekkni, nella nemmut, s Lmasiḥ yeḥya-yaɣ. Ok? Et il appelle les choses qui ne sont point comme si elles étaient. Tura nekkni ilaq ad nili am netta, parce que nusa-d ad nuɣal d inelmaden n Lmasiḥ, ad nuɣal d widak yellan ɣef ṣṣifa-ines. Akka, ad nuɣal ad nxeddem lecɣal ɛla ḥsab akken i ɣ-d-yenna. Netta, d acu i ɣ-d-yenna? Yenna-yak, Ṛebbi ur yesmuqul ara leḥwayeǧ bac ad t-id-idéclari. Non, yettdéclari-d ayen i yebɣa. Tu vois, ad d-fkeɣ un exemple. Par exemple, la maladie. Tu es malade. Ben, Ṛebbi d acu i k-yini? Tu es guéri. Tu es faible. Ṛebbi d acu i k-yini? Tu es fort. Yenna-yas i Josué, va avec la force que tu as. Josué iruḥ, yeḥqer akk iman-is, yenna-yas, vaillant héros. Tu vois, yessemɣur leḥwayeǧ, ok? Ṛebbi ulac tafat, yenna-yas que la lumière soit. I nekkni nettusawel-d akken ad nili ɣef ṣṣifa-s, wakken ad nexdem lecɣal-ines, wakken ad nili am netta. Ur nesmuqul ara les choses s wallen-nneɣ, ma ad nmuqel d acu i ilaqen, ad nsiwel i leḥwayeǧ ur nelli ara. Il appelle les choses qui ne sont point. Ur nelli ara, ur existent ara. Ok? Par exemple, yiwen d amuḍin, ulac ḥellu ɣur-s. Tura, Ṛebbi d acu yexdem? Ad yessiwel i ḥellu. I nekkni nettusawel-d ad nili am netta. Donc, bac akken ad nuɣal am Sidi Ṛebbi, ilaq ad nehder avec sagesse. D acu la sagesse? Ad nesmuqul ayen akken i nebɣa ad t-nwali. Yenna-yak, s'il appelle les choses et qu'il croit, qu'il ne doute pas dans son cœur, il va les voir s'accomplir. Ayen akken i mi ara isawel, ma yella yumen ur yesɛi ara ccek deg wul-is, ayen i d-yenna ad t-iwali yeḍra-d. Alléluia. Amen. Lwara-agi, gloire à Dieu, nekkni mazal-aɣ ad nettgaliri. Je chasse la galère au nom de Jésus. Amen. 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 Alors, en conclusion, ilaq ad teẓreḍ belli axenfuc-ik d leslaḥ. Hein? Ta bouche, c'est une arme. Elle peut construire ton avenir, tezmer ad tebnu tudert-ik yakk d wayen d-iteddun, comme tezmer ad k-tedderwi yakk tudert-ik. Ok? Imaginons, muqel, tagi, bon, melmi yella akkagi neddukkel i merra i tt-xeddmeɣ généralement. Mais ad twaliḍ, ad tfaqeḍ i leḥwayeǧ amek i ḍerrunt. Ok? Parce que ça commence par la pensée. Après, ad tɛebbiḍ di la pensée-inek, ad t-id-déclariḍ plusieurs fois, tuɣal c'est un caractère. Et le caractère-nni-inek ad tuɣal tellement sûr, acḥal n win, par exemple, ad tafeḍ, ad tfaqeḍ akkagi, ad truḥeḍ d amerkanti. Par exemple, yesɛa iṣurdiyen. Sɛan iṣurdiyen génération en génération. Tmuqleḍ mmi-s, ur yesɛi ara duru di lǧib-is. Mais il fait pas attention i iṣurdiyen. Pour lui, yenna-ak, ad k-yini iṣurdiyen, ah, c'est facile, iṣurdiyen ttruḥun, ttruḥun, ttuɣalen. Il a une telle éducation de riche que ur yettkukra ara même pas. Ok? Yella yiwen di Micti, bon, ur d-ttadreɣ ara ismawen, c'est une histoire taqdimt, mais bab-is il a réussi. Bab-is il a réussi, c'est un exemple. Ok? Alors, yella d mmi-s umerkanti. D mmi-s umerkanti. Donc, ixeddem d baba-s, yesɛa, baba-s yesɛa ikamyunen, yesɛa les chauffeurs, yesɛa, ixeddem d acufur ar baba-s, s ukamyun n baba-s, et puis c'est tout. Yiwwas mserfan netta d baba-s, yessufeɣ-it deg uxxam, yekkes-as akamyun-nni, yekkes-as lxedma-nni, il s'est retrouvé s tmeṭṭut di berra, avec, isem-is, avec quatre neɣ cinq enfants. Di berra. La duru la snat. Kullec yekkes-as-t baba-s. Parce que yerfa baba-s. Déshérité. Déshérité direct, yerfa. Alors, qu'est-ce qu'il a fait, winna? Tellement yekker-d di ssɛaya, labas ɛlih et tout. Qu'est-ce qu'il a fait? Iruḥ ar yiwen, yenna-yas ad yi-tessekruḍ axxam. Uqbel ad iruḥ ar yiwen ad s-yessekru axxam, iruḥ ar yiwen, yewwi-d iṣurdiyen ɣur-s. Yenna-yas rḍel-iyi 100 melyun. Imir di lweqt-nni akkagi, irḍel-as-d 100 melyun. Yeddem-d lḥeqq umeṣruf n 3 mois i warraw-is d tmeṭṭut-is. Yekkes-it di ṭṭer. Yerna-d imir-nni waqila pour 4 millions neɣ d acu, yekra un appartement pour 6 mois. Yessers tameṭṭut-is d warraw-is. Isewweq ar ssuq, yuɣ-d akamyun pour 60 neɣ 70 millions. Ciṭuḥ-nni i s-d-yeggran, yeǧǧa-t di lǧib-is i sselɛa, ad d-yettaɣ sselɛa, ad tt-yeznuzu. Et comme il connaît un peu déjà les rouages du métier, yeẓra wi yesɛan lxedma, yeẓra chantier-iten d winat et tout, il a démarré avec un, kullec d akridi. En 6 mois, yuɣal ukamyun d ayla-s, yuɣal d amerkanti-nni n zik. Pourquoi? Parce que yekker-d akken, il a cette éducation, mačči d win akken i k-yeqqaren catastrophe, impossible. Par contre, ad d-ddmeḍ yiwen deg-neɣ, par exemple, ɣas inehheṛ, ɣas yezmer, ɣas yuqem, ad ikukru ad iruḥ ad d-yekru 100 melyun, ad ikukru, c'est la catastrophe pour lui. Pourquoi? Parce que ur d-yekkir ara di l'atmosphère-nni. Donc, finalement, c'est pour ça qu'il-yenna Ṛebbi deg wawal-is, il faut renouveler votre intelligence. Par rapport ar wasmi yumneɣ d wakk tura, il y a beaucoup de choses qui ont changé deg uqerruy-iw. Asmi umneɣ, ketbeɣ yiwen, uqbel ad amneɣ, ketbeɣ yiwen le poème, lukan ad wen-t-id-sekneɣ, c'est la catastrophe. D'ailleurs, isem-is Ugadeɣ. Ad teẓreḍ la pensée-inu. Par contre, ass-agi, je suis tellement confiant en Dieu, ẓriɣ belli que tout concourt à mon bien. Ça va? Oui. Kulci iteddu ar wayen yelhan. Win iḥemmel bab igenni. Win iḥemmel bab igenwan. Voilà. Yeḍra waya neɣ yeḍra waya, Dieu est au contrôle. Ur ttḥerrik ara même pas cɛra. Mais bien sûr, ça fait depuis 2002, hein. Oui. Mais mazal, par rapport à widak i d-yekkren di la foi, par rapport à yagad llufanat i d-yekkren dans des maisons, xaṭer nekkni tura, nous sommes la première génération. Ma tili la deuxième, troisième génération en Kabylie de chrétiens, ça va encore s'améliorer encore davantage. Oui. Akka, mais ilaq ad nẓer d ixemmimen-nneɣ kan i nettidir. Donc, d acu ara neṭṭef akk di temsalt-agi? Ad neṭṭef belli ilaq ad nhedder tudert, par la vie, pas la mort, ur nhedder ara lmut. Déclarer la vérité n Sidi Ṛebbi. Refuse les paroles négatives. Akka? Amen. Hna tlata nniḍen i ilaq ad tent-teṭṭfem. Alors, en tout, zemreɣ ad d-iniɣ setta leḥwayeǧ. Akka, setta leḥwayeǧ. Yenna-yak parler moins, réfléchir avant de parler, parler avec sagesse. Ok? Tlata nniḍen, parle la vie, pas la mort, hḍer tudert mačči d lmut. Déclare la vérité n Sidi Ṛebbi. Ok? Ṛebbi, leḥwayeǧ lɛali kan i yebɣa, ad truḥeḍ ar winat, aya, ɣreɣ-d, ad d-mmektiɣ la référence. Joël 11:29. Joël 11:29, waqila. Ah, ziɣ Joël 11:29. Donc, déclarer la vérité de Dieu, refuse les paroles négatives. Ɣreɣ Joël 11:29, aya. Joël. Joël 11:29, normalement. Non, Jérémie, non. Jérémie. 11, Zacharie. Jérémie, Jérémie, Jérémie 11. Joël, il y a trois, quatre. Jérémie, il va dire. Ouais. Jérémie 11:29, et c'est pour tout le monde. Hey. Anef-ak-is. Jérémie. 11:29. C'est pour toi, Soray. 23, il y a 23 kan, il y a 23 versets. Di 11. Jérémie. Zacharie. Voilà. Il y a 23 versets kan. Deg wacu? Ulac 29. Jérémie 11. Eh ben, 29:11, peut-être mélangé. Ah, d'accord, peut-être 29, oui. 29:11. 29:11. 29:11. Jérémie. Eh, ok, c'est ça, eh. Ok. Car je connais les projets, c'est ça. Voilà. Voilà, ɣer-as-t-id, Soraya. Car je connais les projets que j'ai formés sur vous, dit l'Éternel. Projets de paix et non de malheur, afin de vous donner un avenir et de l'espérance. S teqbaylit, ini-k, axaṭer ẓriɣ, ssiɣ isenfaren i wen-heggaɣ, i kenwi, i d-yenna Umeɣlal, d isenfaren n talwit, mačči n, i d-yenna malheur, n twaɣit, mačči d isenfaren n twaɣit, i wakken ad wen-d-fkeɣ un avenir ar zdat, tamɛict ar zdat, deg usirem. Amin. Amen. Ɣer-ak-id s taɛrabt. Jérémie s taɛrabt n lmut, a Kari. Irmiya, Irmiya. Irmiya. Irmiya 21. 29. 29:11. 29. 29, 11. 29, 11. 29, 11. 1, 2, 3. Uqbel ad teɣreḍ, xemmem belli d Ṛebbi i m-d-iheddren. Amin. Deg alimuli kan akka s taɛrabt, لأني عرفت الأفكار التي أنا مفتكر بها عنكم. Dagi, يقول الرب، أفكار سلام لا للشر، لأعطيكم آخرة ورجاء. Amin. Amin. آمين. لأنني عرفت الأفكار التي أنا مفتكر بها عنكم، يقول الرب، أفكار سلام لا شر، لأعطيكم آخرة ورجاء. آمين. Amin. Amin. Ok, nebda taggara. J'espère ur ken-sseɛyaɣ ara. Amack-it. Amerẓeg-nneɣ, lukan kul ass akka. Kul ass. Ha, lukan kul ass akka, ma ṛṛeḥma. Amin, amin. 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 Ok, Mexluf i yeffɣen waqil. Mexluf i yeffɣen. Mexluf, Leḥlu. Bon. Fakk-aɣ-d ihi aṣura-ya s tẓallit. Ad ken-ibarek Ṛebbi. S yisem n Lmasiḥ. Mazal ur udiɣ ara mliḥ a Dda Karim. I Lewnis, neɣ ulac-it? Ɛni iṣubb ar baba-s ad t-yeddiplasi. Ok, d'accord, maɛlic, ayi. Zemreɣ ad iniɣ ad ken-ibarek Ṛebbi s yisem n Lmasiḥ. Amin, ad ken-ibarek Ṛebbi merra. Fakk-aɣ-d ihi Dda Meẓyan, parce que nekkini balak teɛyam deg-i. Ala, ḥaca, yetmet wawal-agi. A baba Ṛebbi ɛziz, akken tanemmirt ɣef leqraya n tmeddit-agi. Imi ɣ-tettweṣṣiḍ a Sidi Ṛebbi, i wakken ad nerr leqyad i yimi-nneɣ, imeslayen ad d-nessufeɣ seg yimi-nneɣ, tettweṣṣiḍ-aɣ a Sidi Ṛebbi, i wakken ad neddu kan di la sagesse, i wakken d imeslayen s lebɣi-k, i wakken d imeslayen s wacu ara nebnu tameṭṭi-nneɣ, ad nebnu tiwaculin-nneɣ, ad nebnu arraw-nneɣ. Tanemmirt a Sidi Ṛebbi, ɣef lewṣayat-agi i d-tefkiḍ a Sidi Ṛebbi, i wakken iles-nneɣ ad iḍegger kan imeslayen n tamemt, imeslayen ẓiden, ad yilin d tabrat i wiyaḍ, ad yilin d sser i twaculin-nneɣ, i wiyaḍ merra. Uya baba Ṛebbi ɛzizen, akin tanemmirt i wakken ad nebɛed akk ɣef twaɣit, ur d-neqqar ara ayen ixuṣṣen, ur d-neqqar ara ayen n diri, ur d-neqqar ara ayen aɣ-isseɣlin, ameɛna ad d-nini kan ayen ara yebnun, ayen ara iṛebbin. Uya baba Ṛebbi ɛzizen, tanemmirt ɣef lewṣayat-ik, ɣef imeslayen-ik, imeslayen-ik yellan d lmelḥ, i yellan d tafat, i yellan deg kulci, d lebni, d ssiman, d tabrikt i lebni n tudert-nneɣ, a baba Ṛebbi ɛzizen, i wakken ad nili ula d nekkni d tiyajurin i lebni n ddunit i wiyaḍ. Ad k-neḥmed, ad k-neckeṛ, a baba Ṛebbi ɛziz, a Lmasiḥ ɛzizen, ɣef lewṣayat-ik merra. Tanemmirt, Ṛebbi ad ken-ibarek. Amin. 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 Ad ken-ibarek Ṛebbi. Amin. Ar tikkelt nniḍen. Amen. Allez, soyez bénis. Soyez bénis. Allez.